Fai? Gengh longx nor mbuo njiec bun doic oc. Meih njiec bun, meih njiec bun yie, njiec bun meih. Liouc zaaix, liouc mbiaauc, liouc nqa'haav, liouc wuov ndaangc, gorngv mbuo a'hneiv buangh doic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Mbuo yietc norm leiz-baaix mv duqv buatc doic, mbuo mv hiuv hnangv yie nor haiz, meih waac la'gorngv yie naaic benx wuov zuoqc mienh, buangh nyei doic nor, yietc norm leiz-baaix naaic haiz lauh gorx, taux daaih mbuo duqv buangh, a'hneiv duqv buangh doic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo duqv juangc jienv baaix ceng Tin-Hungh. Se gorngv maaih mienh muoz jiex jauv caux yie mbuo zoux leiz-baaix, laengz zingh mbuo daaih caux jienv oc. Se gorngv maaih se daaih a'hneiv zingh mbuo ganh nyei hmuangv doic oc. Ih hnoi laengz zingh Tin-Hungh, dongh mingh camp nyei yaac baeng jienv, laengz zingh Tin-Hungh yienx jienv jauv zaangc baengh orn nzuonx taux biauv, hnamv daaih yietc zungv nzuonx nzoih oc. Ih hnoi nor mbuo ih zanc mbenc mbuo hnyouv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, Ziouv gengh longx haic beu jienv mbuo yietc norm leiz-baaix duqv Ziouv baengh orn mingh daaih bieqc cuotv. Laengz zingh Ziouv nyei hnamv bun yie mbuo. Yaac Ziouv aac, jiex daaih yietc norm leiz-baaix Ziouv bun ziex norm jiu-baang gapv zunv yiem Lesson Point duqv buoqc zaangc Ziouv Tin-Hungh, duqv haiz Ziouv nyei doz, fei fangv Ziouv nyei waac. Yaac Ziouv aac, bun jienv norm-norm jiu-baang nzuonx taux dorngx yaac fih hnangv nyei. Laengz zingh Ziouv meih beu jienv MEC duqv nzuonx taux dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, ndorm Ziouv meih gapv yie mbuo, meih nyei naamh nyouz zungv yiem naaiv baaix zaangc Tin-Hungh, bun yie mbuo baaux nyei nzung, haiz nyei doz, yungz yie mbuo lingh wuonh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, yie mbuo nzung baaux nyei benx yaac benx kuv fienx fih hnangv. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv caux mbuo dongh yiem, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hingh jiex nzengc nyauv hnyouv nyei sic, bun yie mbuo maaih hnyouv daaih caangv yie mbuo nyei nziex-nzingx fai caangv baengh orn. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox hatc jienv bun yie ndorm mbuo nziex-nzingx nyei guv jienv baaix ceng Tin-Hungh oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo tov Singx Lingh dorh yie mbuo caux yiem meih nza'hmien baaix zaangc Ziouv Tin-Hungh. Naaiv daux gaux korv leiz-baaix dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aengx naaic nzunc, baengh orn nyei fai? Baengh orn. Mbenc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh nyei fai? Aamen. Haa^le^lu^yaa, dorh ziec Tin-Hungh aac. Bun mbuo yietc zungv souv jiez sin. Ziouv bun mbuo njien-youh. Laengz Ziouv bun mbuo njien-youh. Aamen nyei fai? Haa^le^lu^yaa, dorh ziux Tin-Hungh aac. Mbuo souv jienv baaux Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh ziouc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih dorh mienh guei jiex, meih sung zuiz oix nyiemc. Yesu, Ziouv Yesu ninh zoux Ziouv. Ziouv Yesu, ninh zoux Ziouv. Ninh nangh daaih faaux mingh ziouc zoux mbuo nyei Njoux Ziouv. Meih dorh mienh guei jiex, meih sung zuiz oix nyiemc. He is Lord. He is Lord. He is Lord. He is risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus, He is Lord, He is Lord. He is Lord, He is Lord. He is risen from the dead, and He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Thank you. He is Lord. Amen. Haa^le^lu^yaa, dorh ziux Tin-Hungh aac. Fih hnangv nor ziangh hoc aac, tov fongc horc guanh cuotv. Mbuo gapv hnyouv daux gaux. Zaangc Diex Tin-Hungh, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv meih gengh zoux Ziouv, bun yie mbuo dauh dauh yiem naaiv guei njiec yiem yie mbuo nyei hnyouv. Meih ceix fuqv bun yie mbuo camv. Laih hnaangx nyungc-nyungc maaih nzoih yie mbuo yiem naaiv deic-bung, gengh mv haaix dauh gorngv Ziouv kuei yie. Mv baac nyungc-nyungc dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, yie mbuo maaih nzoih biauv yiem, nyungc-nyungc gengh longx haic bun yie mbuo, yie mbuo gengh norm ziangh hoc gengh laengz zingh. Yie mbuo nyei hnyouv yie mbuo gueic njiec gengh gorngv meih zoux Ziouv gunv yie mbuo. Yie mbuo maaih nyei nyungc-nyungc, Ziouv, yie mbuo aengx bun nzuonx meih. Tov Zaangc Diex Tin-Hungh zipv mingh zoux Ziouv nyei gong jangv gormx lungh ndiev. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Ziouv Yesu yie mbuo daux gaux. Aamen. Mbuo baaux yie muangx, mbuo yietc zungv maaih Singx Lingh. Mbuo yietc zungv maaih Singx Lingh, mbuo yietc zungv maaih Tin-Hungh, mbuo yietc zungv maaih Singx Lingh, mbuo yietc zungv maaih Tin-Hungh, oix juangc jienv tov Tin-Hungh ceix mbuo yietc jienv zoux gong, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv mbuo maaih hnamv. Norm ziangh hoc mbuo yietc zungv aengx souv jiez sin baaux gorngv yie muangx haiz Ziouv Yesu gorngv, bun mbuo naaic mbuo ganh oc, mangc gaax mbuo haiz Ziouv caux mbuo gorngv waac nyei fai? Ndorm-ndorm muonz-muonz nor, mv gunv mbuo yiem haaix, mbuo yiem biauv, mbuo zoux gong, mbuo mingh jauv zaangc, mv gunv mbuo yiem haaix norm dorngx, mbuo haiz Ziouv Yesu caux mbuo gorngv waac nyei fai? Mbuo yietc zungv aengx souv jienv nor, mbuo haiz Ziouv Yesu heuc mbuo nyei fai? Oc, ih hnyangx jiex mingh wuov diuh mbuo baaux ih hnyangx nyei hmuangv doic wuic nyei theme song, se njaaux taux mbuo, m'gaax mbuo nyei maengc mbuo yiem haaix, mbuo se oix mingh tiux taux dorngx oc. Beiv taux hnangv I^saa^laa^en Mienh nor, mauv, douz hauv, la'nyauv oc, gorngv la'nyauv bun Mose oix nzuonx I^yipv Deic-Bung mingh zoux nouh fai, fai oix yiem deic-bung-huaang huingx mingh huingx daaih nyei fai, mv fai mbuo oix jiex I^saa^laa^en Deic-Bung dongh kuh yiem nyei dorngx fai oc. Mbuo ganh, mbuo zorqv mbuo nyei maengc daaih mangc. Zungv zueiz jiez duqv. Laengz zingh dorh nzung guanh oc, mbenc mbuo hnyouv muangx Tin-Hungh nyei waac. Mv baac ndaangc mbuo mangc Ging-Sou, mbuo oix daux gaux bun mbuo fu'jueiv yaac fungx wuov gorngv janx waac leiz-baaix njiec ga'ndiev oc. For those that wanna worship in English and hear the message in English, you're welcome to go downstairs to English service. Or for those that wanna stay up here for Mien speaking message, you're welcome to stay up here. Hnangv naaiv ih zanc mbuo fu'jueiv cuotv oc. Mbuo maaih dorngx hnamv, maaih lamh hnamv dorngx se weic maaih mbuo maaih nzipc torngx nyei fu'jueiv oc, maaih nzipc torngx jiu-baang mbuo daux gaux. Tov mbuo domh mienh yietc zungv ong gux souv jiez sin daux gaux weic ninh mbuo oc, buang waac ninh mbuo yaac tov Tin-Hungh bun ninh mbuo ih hnoi maaih nziex nzingx hnyouv haih muangx daaih haiz Ziouv nyei sing-qiex yiem ninh mbuo fin-saeng daaih oc. Yaac tov daux gaux weic ninh fin-saeng, daux gaux weic yie, daux gaux weic ga'ndiev David taan Tin-Hungh nyei kuv fienx oc. Hnangv nor mbuo zungv gapv hnyouv daux gaux. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, yietc doic jiex yietc doic Ziouv meih mv guangc yie mbuo. Ziouv meih bun yie mbuo maaih nzipc torngx jiu-baang yaac maaih zeiv-fun zeiv-faqv, maaih fu'jueiv guaav fun. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo oix fungx deix yie mbuo nyei guaav fun guaav faqv, fu'jueiv njiec ga'ndiev ninh mbuo nyei Ging-Sou horqc. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh oc, yienx ninh mbuo, dorh ninh mbuo, bun ninh mbuo maaih nziex nzingx hnyouv haih muangx daaih haiz Ziouv nyei waac yiem ninh mbuo fin-saeng daaih. Yaac daux gaux weic fin-saeng mbuo ziex dauh maaih cong-mengh yiem Ziouv daaih oc, njaaux njiec fu'jueiv. Zei ei curriculum njaaux mv baac bun ninh mbuo ziangh maengc haih reflect on Ziouv nyei waac oc. Ziouv aac, bun ninh mbuo fu'jueiv maaih dorngx zuotc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yaac daux gaux weic gorngv janx waac leiz-baaix. Tov Ziouv Tin-Hungh oc, bun Ziouv nyei qiex hinc cuotv nyei wuov, yaac yie mbuo gorngv mienh waac nyei leiz-baaix fih hnangv. Tov Ziouv caux yie dongh yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Hnangv nor yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux fungx fu'jueiv njiec ninh mbuo Ging-Sou horqc. Dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux. Aamen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz haiz haaix nor mingh liuz camp ih hnyangx haiz gauh, aengx gauh henv deix fai haiz gauh mau deix fai haiz gauh kouv deix? Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih hnyangx se gorngv siepv nyei, gorngv deix mbuo dongh wuov mv duqv mingh wuov deix duqv haiz deix, dongh mingh wuov deix se duqv haiz gorngv. Laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx mbuo maaih 425 dauh bieqc wuic oc. Maaih deix mbenc gorx se weic laaix zeqc naanc nyei jauv fai maaih deix mv duqv mingh, mv baac mauv jienv dih hnyangx aengx duqv mingh oc. Ih hnyangx se duqv mingh nyei se yietc zungv se liemh walk-in nyei yietc zungv duqv 425 dauh. Maaih nduoh dauh mienh lunx mienh jiex leiz. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mbuo hnyangx-hnyangx, mv gunv mbuo jiu-baang maaih jienv, mv baac se gorngv mbuo nyei fu'jueiv guaav fun guaav faqv mv eix duqv yiem jiu-baang fai yiem wuov picnic jiex leiz mingh taux mienh lunx wuic aac, maaih qangx jiex leiz nyei oc. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh ih hnyangx mbuo maaih nduoh dauh mienh lunx mienh jiex leiz oc. Liuz mbuo nyei jiu-baang ganh nor, mbuo maaih 50, faaux mbuo nor 54, 55 dauh, mv baac maaih i dauh zoux gorn mv haih duqv mingh, maaih baengc fai maaih zingx, maaih ganh nyungc. Mv baac se mangc gaax dih hnyangx mbuo haih duqv mingh oc. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo duqv bieqc se 53 dauh mbuo nyei jiu-baang. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Mienh muoz jangx duqv nyei fai mbuo mingh wuic nyei hoc-dauh hnangv nor gorngv, oix zuqc henv zungx jienv daamv oc. Yie hiuv duqv gorngv mienh muoz dongh wuov mingh wuic wuov deix mbuo nzuonx duqv oc. Ih hnoi mbuo dongh wuov mv duqv mingh wuov deix zueiz njiec muangx recap, mv baac gorngv jienv nziaauc hnangv, mv baac se daaih mv gunv Tin-Hungh waac naaic mbuo muangx ziex nzunc yaac daaih haiz longx nyei oc. Tin-Hungh nyei waac mbuo feix fangv Tin-Hungh nyei waac naaic maiv haih gaux nyei, ba'ziex nzunc yaac muangx duqv nyei oc. Liuz ih hnyangx nyei hoc-dauh gorngv oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv oc. Yie mingh taux wuic, haiz duqv haiz wuov Baav Dorngh Youz, yaac haiz wuov Yauh Sing fin-saeng, aengx haiz wuov Wuonh Fei fin-saeng zunh doz. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ninh mbuo yietc zungv gengh maaih Tin-Hungh nyei cong-mengh taan kuv fienx jauv njiec mbuo yiem norm hoc-dauh. Wuonh Fei fin-saeng se gorngv mv zeiz norm Ging-Sou mv baac gorngv ganh nyungc, mv baac zoux daaih orn hnyouv mbuo jiu-baang oc. Yie haiz dorh nzuonx daaih Aengx juix njiec bun mbuo jiu-baang oc, yie haiz horpc zuqc aengx gorngv nzunc. Hnangv jiex gorngv nor, mv gunv mbuo doqc yiem Ging-Sou mbuo doqc ziex nzunc mv baac yietc nzunc naaic maaih nzunc nyei leiz oc. Nzunc baav naaic Tin-Hungh aengx njaaux mbuo, mbuo buatc ganh norm ganh nyungc njaaux oc. Mbuo doqc ziex nzunc mv baac doqc yiem Ging-Sou mv baac mbuo maaih yietc nzunc Tin-Hungh aengx biux mengh yietc nyungc bun mbuo. Ih hnoi hnangv jiex gorngv nor, yie haiz mbuo jiu-baang qiemx zuqc haiz naaiv deix waac, aengx haiz nzunc naaiv deix waac weic zuqc yiem buatc longx nyei oc. Dangh mbuo gorngv mangc jienv mingh. Yie haiz hnangv nor mbuo juangc jienv oc. Yie hiuv duqv gorngv mienh muoz haih fei fangv yiem Ging-Sou naaiv, mbuo jangx duqv yiem hnyouv lorqc, mbuo mv duqv mangc baac seix gorngv gaax oc. Yietc zungv juangc jienv doqc yiem mienh waac oc. Yiem Yo^su^waa da'1 zaang da'9 yiemc, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih yiem. Oc, yietc zungv seix corngh, yietc zungv fei fangv ganh yiem Ging-Sou oc. Yietc, i, buo. Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx. Maiv gunv mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, caux meih dongh yiem. Haaix dauh naaiv nangv nyei mbuo jangx jienv oc. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo yiem seix zaangc naaic, yie haiz horpc zuqc aengx bun jiu-baang haiz nzunc weic zuqc mbuo yiem seix zaangc naaic maaih ziex norm qangx oc. Mbuo nyei ziangh maengc naaic haih buangh zuqc dongh wuov maiv dongh nyungc aqv oc. Hiuv duqv gorngv nziex mbuo norm qangx naaiv mbuo buangh zuqc hmuangv doic mv dongh nyungc fai maaih ziex nyungc goiv yienc yiem seix zaangc. Hnangv nyei hnoi njoux yaac loc gorngv, mbuo yiem zuqc norm qangx mv ginv lungh ndiev naaiv dongh wuov goiv yienc nyei ziangh hoc, it's uncertain oc. Fai mbuo nyei buangh zuqc mbuo nyei biauv zong nyei zinh nyaanh nyei jauv, buangh zuqc mbuo buonv-sin maaih baengc nyei jauv, aengx buangh zuqc mbuo gong jauv nyei fai jiu-baang nyei gong ziex nyungc, fai buangh zuqc mbuo nyei lingh wuonh. Mbuo lingh wuonh naaic mv zanc-zanc gorngv 100% zanc-zanc henv oc. Hiuv duqv mienh muoz agree caux yie nyei oc. Mbuo maaih camv baav mbuo haiz lingh wuonh gauh henv deix, camv baav haiz lingh wuonh gauh mau deix oc. Mbuo buangh zuqc mv deix seix hnyouv nyei sic oc. Liuz mbuo naaic gaax Tin-Hungh aac, yie hnoi haih jiex duqv norm qangx mingh. Yie hnamv daaih mienh muoz naaic caux fingx hnangv nyei oc. Yie mbuo, yie ganh naaic yie ganh nzunc baav. Se gorngv yie zoux mv mingh ni, se gorngv yie haiz henv maiv gaux ni, mv fai dongh wuov ndaangc hoz hingv nyei jauv mv cuotv daaih doix-diuc dongh yie horpc, yie oix nyei fai dongh yie mauv nyei oc. Maaih ziex nyungc waac naaic mbuo naaic Tin-Hungh nzunc baav. Mbuo jangx jienv gorngv, mv yiemc Ging-Sou naaiv mbuo yiem duqv haiz yiem camp yaac bun mbuo jangx nzunc oc. Hiuv duqv gorngv Yo^su^waa ninh bieqc hnyouv taux mbuo nyei oc. Mv gunv dangh mbuo ganh, mbuo pou-tong mbuo zungv mv zeiz nziex mv dauh dauh benx bieiv zeiv hnangv Yo^su^waa mv baac yie hnamv daaih ninh bieqc hnyouv oc, Yo^su^waa bieqc hnyouv taux mv deix feeling naaiv oc, mv deix jauv naaiv. Mbuo doqc ninh nyei background naaic, mbuo hiuv duqv gorngv taux mv bouc naaiv, Mose dorh jienv Yo^su^waa caux ninh zoux gong daaih taux mv bouc aqv oc. Ninh nyei seix jiex liuz, ninh ziux njiec Yo^su^waa. Yo^su^waa liemh zeih duqv zipv norm domh gong bun ninh, oix zuqc dorh jienv I^saa^laa^en Mienh bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv mv zeiz faix nyei gong oc, mienh muoz. Gorngv bun zorqv mbuo ganh yiem Yo^su^waa nyei ziangh hoc naaic, mbuo haiz haaix nor liemh zeih mbuo nyei ziouv, mbuo nyei bieiv Mose nzuonx seix mi'aqv. Mv nzunc naaiv ninh paaiv mbuo heuc dorh jienv yietc zungv I^saa^laa^en baeqc fingx bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung. Naaiv mv zeiz faix nyei gong oc. Yo^su^waa hiuv duqv ninh oix zuqc buangh ziex nyungc mborqv jaax oc. Ninh oix zuqc dorh jienv ziangh norm deic-bung nyei baeqc fingx. Maaih qangx ninh oix zuqc dingc dongh aqc nyei, horpc zuqc dingc nyei qangx. Hiuv duqv ninh, Mose dorh jienv ninh zoux gong camv hnyangx nyei lorqc, hiuv duqv ninh mv baac ninh dongh norm domh gong naaiv, yie hnamv daaih ninh mv gaengh duqv paanx jiex oc. Mv baac Tin-Hungh dorh jienv ninh mingh. Tin-Hungh hiuv duqv Yo^su^waa qiemx zuqc orn hnyouv waac, yaac hiuv duqv mbuo jiu-baang MBC qiemx zuqc Tin-Hungh, Tin-Hungh nyei orn hnyouv waac. Wuov zanc Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa, yaac ih zanc yaac gorngv mbuox jiu-baang MBC oc, heuc mbuo zuqc henv, zungx jienv daamv. Mbuo doqc naaiv mbuo gorngv, Tin-Hungh ninh mv gorngv mbuox Yo^su^waa, O, meih mingh aqv, meih mv zuqc buangh haaix nyungc sic lorqc. Tin-Hungh yaac mv gorngv mbuox Yo^su^waa gorngv nyungc-nyungc se hec nyei. Tin-Hungh mv mbuox Yo^su^waa gorngv, It will be a piece of cake. Ninh, Tin-Hungh mv gorngv naaic mbuox Yo^su^waa oc. Mv baac yietc diuc, Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa, Yie caux meih dongh yiem. Maiv gunv meih mingh taux haaix, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh, oix caux meih dongh yiem. Daamv fai wuov courage naaic mv zeiz gorngv mbuo hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc wuov ndaangc naaic jauv njang hnoi naaic mbuo se ninh gorngv haih daamv hlo fai haih bungx hnyouv. Courage naaic gorngv daamv hlo naaic mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh dorh mbuo mingh wuov ndaangc, ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc njang hnoi nyei sic oc. Mbuo dongh naaiv aqv. Bungx hnyouv fai daamv hlo naaic, mbuo mienh nyei waac naaic daamv hlo maaih i nyungc daamv hlo oc. Maaih nyungc daamv hlo mingh zoux pi-plaaix zoux waaic, mv baac daamv hlo yiem Tin-Hungh se horpc nyei oc. Naaiv se mbuo gorngv daaih daamv hlo yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien oc. Daamv hlo se jiez gorn se mbuo oix zuqc sienx fai oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh nyei hatc nyei waac. Tin-Hungh jiez gorn gorngv, Yie hatc liuz meih maiv zeiz? Tin-Hungh gorngv mbuox Yo^su^waa, Meih oix zuqc henv yaac oix zuqc daamv hlo. Tin-Hungh bun Yo^su^waa jangx taux gorngv ninh, Tin-Hungh duqv juix njiec yietc norm domh gong-bou bun ninh. Yo^su^waa hnamv daaih ninh mv ginv. Liemh zeih gorngv ninh dingc hnyouv gorngv ninh dorh jienv ziangh baeqc fingx, ziepc norm deic-bung baeqc fingx bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung oc. Ninh hnamv daaih ninh mv zeiz ginv naaiv weic zuqc hec, mv baac Tin-Hungh paaiv gong bun ninh. Tin-Hungh ginv ninh weic zuqc Tin-Hungh oix maaih mouz deic bun ninh. Nzunc baav Tin-Hungh heuc mbuo fih hnangv nyei oc. Dongh Tin-Hungh heuc mbuo zoux nyei gong, qiemx zuqc sienx fim. Mv maaih nyungc-nyungc mbuo buatc mbiaangx yaangh nzengc mbuo seng haih zoux. Mv baac nzunc baav mbuo zuqc hnangv jangx gorngv mbuo zuqc step out mbuo comfort zone. Nyungc baav Tin-Hungh heuc mbuo zoux naaic aqc nyei lorqc. Mv baac mbuo zuqc dongh wuov ndorm-ndorm mbuo zoux guenx nyei jauv naaic mbuo zuqc cuotv zoux nyungc baav siang nyei oc. Weic sienx fim nyei jauv, bangc sienx fim oc. Sienx fim yaac heuc mbuo zuqc guangc zuiz bun ganh dauh. Sienx fim yaac heuc mbuo hnamv dongh wuov aqc duqv hnamv nyei mienh oc. Sienx fim yaac oix zuqc jiez gorn nzunc, mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, norm qangx naaiv oc. Ih hnoi taan Ging-Sou bun mienh luonx mienh gorngv hnangv ih jaax Tin-Hungh se benx wuov the God of second chance. Mv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, mbuo haiz mv dongh nyungc aqv, mbuo zuqc daux nqaang daaih, oix zuqc reset, reboot. Hnangv mbuo nyei cell phone naaic, haiz mbuo zoux gong mv benx, ninh gorngv mbuox meih waac, nzunc baav ninh zoux gong mv dongh nyungc nor, bungx daic mingh aengx reboot nzunc. Mbuo nyei ziangh maengc yaac Tin-Hungh bun mbuo maaih qangx haih reboot, reset nyei oc. Nzunc baav sienx fim oix bun mbuo aengx jiez gorn nzunc dongh mbuo kouv nyei qangx, mau nyei qangx oc. Sienx fim yaac dorh mbuo dongh mbuo souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei ngaengc waac, Tin-Hungh nyei zien leiz, maiv gunv camv nyei mingh ganh bung oc, ninh mbuo sienx ganh nyungc mv baac mbuo souv wuonv oc. Sienx fim yaac fih hnangv nyei, mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh dongh mbuo mv gaengh buatc nyei oc. Sienx fim maaih dongh naaic, mbuo sienx dongh mv gaengh buatc nyei, gorngv gengh maaih. Tin-Hungh heuc mbuo daaih, bun mbuo gorngv mv dungx weic gamh nziex nyei jauv, wuov ndaangc nyei jauv, bun mbuo tiuv hnyouv. Ziex nyungc mbuo mv gaamv fu-sux Tin-Hungh fai maaih ziex dauh mienh muoz mbuo hiuv duqv mbuo maaih zingh nyeic, mv baac mbuo gorngv haiz mv maaih cong-mengh yiem mienh gox mienh, mbuo ganh ba'laqc zatv mbuo ganh jiex ndaangc mingh oc. Mv dungx bun gamh nziex nyei jauv dangv Tin-Hungh nyei gong. Haiz haaix zanc Tin-Hungh heuc mbuo gunv laamz zaux cuotv fu-sux Tin-Hungh. Gamh nziex naaic benx yietc norm Saadaan nyei za'eix daaih gunv mbuo oc. Gamh nziex ninh gorngv, Meih zoux mv mingh lorqc, meih naaic. Mv gunv jiu-baang heuc meih zoux nyungc gong, meih naaic mv maaih cong-mengh, mv dungx zoux lorqc, zoux ih hnoi guangc buatc zaux. Mbuo mienh hnangv, gamh nziex naaic dorh naaic daaih nduov mbuo. Mv baac sienx fim gorngv Tin-Hungh haih dorh jienv caux meih zoux. Gamh nziex bun mbuo mangc taux ปัญหา yiem ndaangc mbuo nyei sic yiem ndaangc gengh hlo haic, mbuo haiz mbuo ganh haih zoux mingh aqv. Mv baac Tin-Hungh gorngv sienx fim mangc taux mbuo nyei hlo jiex Tin-Hungh haih tengx mbuo oc. Gamh nziex mbuox mbuo gorngv, zoux gorngv zoux mv mingh ni nyungc-nyungc. Mv baac Tin-Hungh nyei waac gorngv mbuox, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Mbuo jangx taux Yo^su^waa hnangv jiex gorngv nor, ninh duqv zipv naaiv domh gong-bou. Mv dungx la'kuqv oc, ninh mv baac maaih yietc dauh domh Tin-Hungh tengx ninh oc. Tin-Hungh mv zeiz bun norm domh gong ninh guangc jienv heuc ninh ganh, Okay, you be on your own. Tin-Hungh laengz jienv ngaengc waac mbuox ninh, I'll be with you. Bun mbuo jangx taux gorngv, douz dauh Tin-Hungh zinh ndaangc dorh Yesuaa ih zanc aengx caux mbuo heuc mbuo jiu-baang oc, heuc ziex dauh zoux ninh naamh nyouz, benx fu-sux ninh, zoux ninh bou oc. Daamv hlo naaic mv zeiz gorngv mbuo gamh nziex oc. Tin-Hungh gorngv heuc maiv dungx gamh nziex, ninh gorngv ziex nzunc ziex nzunc nyei oc. Maiv dungx gamh nziex, maiv dungx hnyouv namx. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou mbuo, Mose yaac gorngv mbuox Yesuaa fih hnangv nyei oc. Yiem Nzamc Leiz-Latc Sou 34 zaang 8 yiemc, Tin-Hungh oix mingh ndaangc meih, ninh caux meih yiem, maiv bungx ndortv meih, maiv guangc meih. Maiv dungx gamh nziex yaac maiv dungx hnyouv namx. Mbuo buatc Yesu paaiv domh lingc Great Commission. Yesu bun ninh sai-gorx, mbuox ninh sai-gorx gorngv, ninh reaffirm wuov deix gorngv, yie caux meih mbuo dongh yiem mingh taux lungh ndiev jiex, maanc gouv maanc doic oc. Bun cing gorngv, yiem Ging-Sou mbuo buatc naaic, Tin-Hungh mv zeiz gorngv heuc mbuo paaiv gong bun yie mbuo sueih bieqc mienh oc. Zoux duqv mingh mingh baac sueih bieqc mienh. Tin-Hungh laengz waac gorngv ninh caux mbuo dongh yiem oc. Mv deix Ging-Sou naaiv mbuo njaaux nyungc longc jienv bun mbuo. Tin-Hungh hiuv duqv mbuo baamh mienh, mbuo hnyouv faix, nzunc baav mbuo hnyouv namx gamh nziex. Nzunc baav mbuo gamh nziex naaic mv zeiz gorngv mbuo mv maaih sienx fim lorqc. Mbuo zuqc mbuo mbong sin mbuo hoz nyei jauv mbuo faix fim. Zaax nzunc baav mbuo hnyouv namx naaic mv zeiz gorngv mbuo zoux mv mingh bun baaic Tin-Hungh nyei hmien. Maaih ziex nyungc nyei oc. Yie, mienh muoz hiuv duqv yie taan Ging-Sou nzunc baav yie oix hnangv wuov TV maaih commercial oc, naaiv benx commercial oc. Nzunc baav mbuo fu-sux Tin-Hungh naaic kouv nyei lorqc. Gengh haiz kouv gorn ih hnyangx naaic laengz zingh Tin-Hungh bun yie mbuo aengx maaih buonc tengx nyei fu-sux zoux name tag liuz mbuo Wednesday, Tuesday wuov muonz, yie mbuo i hmuangv zuqc zoux 400 lengh nyei name tag, zoux gau taux 4 โมง ndorm zanc zoux mv ziangx liuz dorh jienv mingh taux hotel 3 โมง. Meih waac dapv gau mbuoqc, dapv gau mbuoqc dangv jienv wuov, dapv mbuo nyei name tag nyei mbuoqc za'latc kuv njormh mingh bueix juov oc. Mv daan yie mv zeiz gorngv ceng meih waac mv baac mbuo hiuv duqv ih hnyangx nyei wuic naaic gengh qiemx zuqc ziex guanh mienh oc. Lengc jeiv sound team wuov Guei Lien fin-saeng mbuo caux Kaeqv Cing mbuo ninh mbuo atv siou mbuo nyei waac oc. Mienh muoz ninh mbuo dongh maaih deix maaiz jienv chip nzuonx wuov deix naaic, fu'jiem youz mbuo ninh mbuo zoux gau gong kouv gau, sound system mv nangc benx longc, ninh oix zuqc tiux bieqc tiux cuotv nyei gapv daaih benx seng haih gorngv waac njang, baaux nzung njang ceng Tin-Hungh. Tiux mingh tiux daaih zoux gau maiv cong nyanc hnaangx wuov leiz zuqc mingh bouh jienv hnaangx bun ninh nyanc oc. Hiuv duqv gorngv sound team caux wuov recording team gengh kouv haic. Yaac maaih worship team oc, laengz zingh Tin-Hungh bun nyei dorh nzung guanh gengh zoux duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv gengh ceng Tin-Hungh bun Ziouv nyei mbuox duqv zipv yiem laangz oc. Yaac faaux mbuox nyei team oc. Walk in naaic mienh muoz gengh dongh wuov mbuo bouh tong hnangv nor jaa-hec nyei mv baac maaih deix mienh gengh la'nyauv gau, zinh ba'hnyangx nor la'nyauv gau. Yie mbuo ih hnyangx tiuv deix leiz gorngv dongh wuov walk in nyei mienh naaic mv haih print cuotv bun ninh mbuo, oix zuqc ninh mbuo ganh fiev ninh mbuo gauh hec duqv yietc norm gong bun yie mbuo. Ba'hnyangx mingh taux mv gunv walk in nyei mv baac yie mbuo zuqc print, oix zuqc dapv bun ninh mbuo. Maaih mienh muoz gengh la'nyauv nyei oc. Mbuo fungx mbuo bieqc ganh norm mbuox mingh taux lorz ganh norm mbuox, yie mbuo dimv mengh baeqc zoux gau maiv longc nzengc, oix zuqc ganh print bun. Yie mbuo ih hnyangx tiuv deix gorngv, o, walk in nyei mienh nor se gauh hec deix bun ninh mbuo ganh fiev ninh mbuox nor gauh fong deix bun yie mbuo oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Zoux nyanc hopv nyei team oc, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mingh zoux leiz-baaix, mbuo mingh bieqc wuic nyei mienh naaic, mbuo zueiz jienv zoux leiz-baaix baaux nzung ceng Tin-Hungh mangc haaix doz zueiz nyanc zueiz nyanc, mv baac ninh mbuo mbenc nyanc hopv mienh kouv sunv aqv, gengh se oc, yietc donx baac dieh donx aengx mbenc dieh donx aqv oc. Hiuv duqv nyei, mbuo se dongh jiu-baang zoux jiex nyei oc. Hnamv daaih deix zih nzunc aengx guinh taux aengx taux mbuo oc, mbenc jienv mbungh jienv. Dongh wuov mbuo zoux zoh mienh hnamv daaih Tin-Hungh heuc mbuo aengx tengx jienv fu-sux Tin-Hungh dieh norm term oc. Aengx taux security team fih hnangv nyei oc, maaih ziex guanh mienh yiem norm wuic bun ih hnyangx nyei wuic haih mingh deix haih zoux duqv cuotv se weic maaih ziex guanh maaih ziex yiemc gong mienh oc. Ninh mbuo mingh goux mangc fu'jueiv ndamv maaih ndamv seix mv bueix njormh miuc jiex ndoqv mborqv gaengv, zorqv daaih mingh an cabin la'haaix. Fu'jueiv maaih deix norm hoz nyei, su wangc ka'bangc su wangc ninh hlo nyei, ninh fu'jueiv gamh nziex deix mingh gorngv, fu'jueiv se muangx hnangv, dongh yie mbuo faix daaih nor mingh gorngv mv taux sin loh, fu'jueiv muangx yie mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Weic Tin-Hungh nyei en, weic Tin-Hungh hnamv bun mbuo juangc jienv, mv gunv haaix yiemc mienh, haaix norm jiu-baang mbuo juangc jienv fu-sux bun ih hnyangx nyei wuic haih mingh deix haih zoux ziangx oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Maaih qangx mbuo, mbuo mangc mbuo nyei sic, ih zanc mbuo buangh nyei sic, yie mv hiuv duqv mienh muoz buangh hnyouv laaix ih zanc naaiv. Nzunc baav mbuo buangh zuqc haaix norm qangx fai buangh zuqc haaix nyungc ging-borqc nyei jauv, mbuo mbuox Tin-Hungh gorngv, Ziouv aac, yie mv hiuv duqv haaix nor haih hieh duqv norm qangx mingh. Yie mv hiuv duqv haaix nor haih laamc duqv jiex norm qangx. Mv hiuv duqv haih jiex duqv mingh fai, fai mbuo nyei maengc Tin-Hungh bun nzengc mbuo naaiv. Maaih nyungc qangx nyei mbuo maaih ziex nyungc, mv baac ih hnoi Ging-Sou mbuo mbuo mv duqv mangc taux mbuo nyei, mbuo buangh nyei ziangh hoc, mbuo nyei circumstance. Mv baac mbuo zuqc Tin-Hungh mbuox mbuo, ninh caux mbuo dongh yiem. Mv gunv mbuo buangh zuqc kouv naanc, guangc maengc nyei ziangh hoc, Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei oc. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv baac daamv hlo se, mv zeiz gorngv mv gamh nziex, mv baac daamv hlo se, daamv hlo yiem Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc hnyouv mbuo borngz jienv mingh, maiv tuix bouc oc. Mbuo zuqc, mv gunv mbuo nyei ziangh maengc ih zanc yiem zuqc haaix norm qangx, mbuo zuqc borngz jienv mingh. Hiuv duqv mienh muoz kouv nyei lorqc, yie mv hiuv duqv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, mv baac tov Tin-Hungh nyei waac orn hnyouv mbuo oc. Mv zeiz mbuo ganh borngz hnangv, Tin-Hungh caux jienv mbuo borngz, Tin-Hungh caux jienv mbuo mborqv mbuo jaax, bun mbuo haih laamc duqv mingh wuov ndaangc oc. Aengx hnamv nzunc ganh Yo^su^waa oc. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo nor, ih zanc jiu-baang gorngv heuc yie paaiv bun yie heuc dorh jienv baeqc fingx jiex Kaa^naa^an Deic-Bung nor, mbuo duqv hnyouv mbokv mbokv nyei oc. Ninh oix zuqc dipv siang-gong oc, Mose juix njiec bun ninh. Hiuv duqv dorh mienh, dorh baeqc fingx naaic mv maaih hungh hec, mbuo dorh jiu-baang, mbuo jiu-baang mienh gox jienv sic mienh, se gorngv mbuo jiu-baang mv muangx waac lorqc, mv zeiz lorqc, mv baac gorngv pou-tong waac aqc nyei oc. Imagine dorh baeqc fingx, ziangh fingx nyei mienh, norm deic-bung mienh, bieqc Kaa^naa^an Deic-Bung naaic maiv hungh hec. Hiuv duqv gorngv zuqc buangh win-wangv, zuqc mborqv jaax, maaih ziex nyungc. Mv baac Tin-Hungh mv mbuox Yo^su^waa gorngv, heuc ninh zuqc zuov taux ninh ready fai zuov taux ninh daamv hlo, ninh mv gamh nziex se mingh, mv zeiz. Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa oix zuqc henv yaac daamv hlo. Mienh muoz, nzunc baav mbuo jaiv sin nyei waac oc, mbuo mienh naaic nzengc ba'laqc yauz suonc jiex ndaangc mingh, mbuo nzunc baav jiu-baang heuc mbuo zoux gong, mbuo zuqc zuov taux gorngv, O, yie mv gaengh ready, fai yie haiz mv gaengh Tin-Hungh heuc yie. Mv baac nzunc baav daamv hlo naaic mbuo zuqc laamz weic sienx fim laamz cuotv mingh. Mbuo gamh nziex lorqc, mv baac mbuo zungx nyei daamv hnangv ih hnoi Ging-Sou mbuox mbuo oix zuqc henv yaac zungx nyei daamv, take the step. Hnangv mbuo nyei fu'jueiv guaav fun guaav faqv buatc ninh mbuo kuv yangh hoc yangh jauv zeiz nyei hnangv. Mbuo ken jienv oc, nzunc baav ken jienv ninh mbuo, mv baac buatc ninh mbuo haih mingh deix nor, mbuo bungx nqoi bun ninh mbuo ganh haih hoqc yangh jauv oc. Fih hnangv nyei, yiem Tin-Hungh nza'hmien mbuo fu-sux Tin-Hungh fih hnangv nyei. Tin-Hungh bun mbuo zingh nyeic, mbuo zuqc jiez gorn longc, manc-manc longc jienv mingh oc. Mbuo mv hiuv nzengc nyungc-nyungc. Hnamv daaih Yo^su^waa mv baac ninh mv hiuv nzaangc wuov ndaangc Kaa^naa^an Deic-Bung maaih haaix nyungc heiv sic benx cuotv. Tin-Hungh heuc ninh mingh, ninh muangx Tin-Hungh nyei waac. Ninh ei Tin-Hungh nyei waac, ninh laamz cuotv. Mbuo mv buatc nzengc jauv-kuv naaic mingh jauv fai maaih haaix nyungc zaeqv, maaih haaix nyungc dangv wuov ndaangc, maaih win-wangv fai mbuo cingx daaih laamz zaux cuotv mv zeiz. Tin-Hungh heuc mbuo, mbuo mv hiuv duqv nzengc-nzengc, mv baac weic naaiv mbuo cingx zuqc bangc sienx fim, bungx gaux Tin-Hungh, weic sienx fim sienx kaux ninh. Haaix jiex gorngv mbuo mv hiuv duqv nzengc norm-norm za'kaqv mingh taux haaix mbuo cingx haih yangh jauv hungx jienv mingh. Bangc sienx fim. Daamv hlo daamv faix se mbuo zuqc jangx jienv nor, mienh muoz aac, this is very important. Our courage comes from God's presence. Se gorngv mbuo nzunc baav naaic mbuo baamh mienh naaic bangc yie ganh nyei banh zeic, se gorngv yie ganh bangc yie ganh banh zeic naaic, maiv maaih nyungc haih zoux duqv mingh. Mbuo jangx jienv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem Yo^su^waa fih hnangv, ninh maaih nyei hoc qaqv se weic Tin-Hungh hatc ninh, bun ngaengc waac, laengz ngaengc waac bun ninh. Meih nyei Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Tin-Hungh oix caux meih dongh yiem, maiv gunv meih mingh taux haaix. Norm ngaengc waac naaiv gengh bun mbuo mv duqv la'kuqv, mienh muoz. Mbuo mingh taux haaix, dongh mbuo kouv ziangh hoc, mbuo haiz ndoqc nyei ziangh hoc, haiz mau nyei ziangh hoc, maiv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh nyei waac mbuox mbuo gorngv, maiv gunv mbuo yiem zuqc haaix norm qangx, mbuo yiem haaix, mingh taux haaix, Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem oc. Tin-Hungh mv mbuox Yo^su^waa gorngv ninh mv zuqc buangh haaix nyungc mborqv jaax ziangh hoc fai ninh mv zuqc buangh haaix nyungc kouv sic, mv zuqc buangh haaix nyungc ging-borqc. Tin-Hungh mv gorngv mbuox ninh. Mv baac Tin-Hungh mbuox gorngv, meih nyei Ziouv Tin-Hungh oix caux meih dongh yiem, maiv gunv meih mingh taux haaix. Lengc se dongh naaiv oc, hnangv jiex gorngv nor, nzunc baav mbuo ih zanc mbuo jiex aqc nyei qangx, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Mv zeiz mbuo ganh jiex hnangv. Nzunc baav ih zanc mbuo norm qangx mbuo haiz mbuo nyei ziangh maengc, mbuo hmuangv doic, mbuo nyei jiu-baang haiz mv dongh nyungc aqv. Mv baac mbuo ganh mv zeiz mbuo ganh oc. Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem nyei. Hnangv jiex ziouc mbuo mangc wuov, naaiv se mv zeiz gorngv ceng, mv zeiz gorngv ceng, mv baac mv zeiz gorngv, yie oix dorh deix real life story. Theories naaic yie oix zunh nyei, mv baac application caux real testimony more meaningful than just reading the lecture. Mbuo gorngv maaih zingh ginx dengv taux, dongh yie caux meih waac, yie mbuo hmuangv doic buangh yangh njiec aiv nyei horngz wuov oc, yie mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux jiu-baang caux yie mbuo nyei fiuv-guanh caux mbuo dongh yiem, yie mbuo zungv haih yangh jiex aiv jiex nyei horngz aengx lamz jiex wuov ndaangc oc. Hnangv jiex gorngv nor, gorngv ziex nzunc mv baac weic zuqc zingh ginx dongh naaiv aqv oc. Mienh muoz, haaix zanc jiu-baang heuc mbuo gorngv zingh ginx naaic se dongh naaiv aqv, dongh mbuo Tin-Hungh tengx liuz mbuo haaix nyungc, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh zingh en, mbuo zunh ninh nyei mengh. Tin-Hungh hnangv nor tengx mbuo, mbuo haih duqv mbuo buangh nyei, mbuo buangh liuz, mbuo haih mingh tengx ganh dauh dongh ninh mbuo buangh nyei qangx oc. Ninh mbuo gorngv yiem mbuo ih seix zaangc naaic, ninh mbuo maaih deix dongh mv maaih dorngx hnamv, se lose hope naaic, ninh mbuo laaic deix gorngv ninh mbuo buangh nyei qangx naaic kungx ninh mbuo ganh buangh hnangv. Mv baac mv zeiz oc, zien-zien naaic mbuo bouh tong nyei, mbuo baamh mienh hnangv Ging-Sou gorngv mbuo buangh nyei naaic, maiv lengc mbuo haaix dauh mouz dauh mienh mbuo zuqc buangh nyei. Mv baac Ging-Sou njaaux mbuo, mbuo zuqc laanh orn laanh nyei hnyouv. Nziex meih mv gaengh zuqc buangh, meih mv gaengh duqv paanx qiex, mv baac dongh wuov mbuo jiu-baang doic dongh mingh ndaangc oc, duqv buangh liuz wuov deix ninh mbuo orn hnyouv mbuo, bun mbuo benx zingh ginx waac tengx mbuo. Dongh mbuo buangh nyei ziangh hoc mbuo cingx mv haih guangc buoz-zaux fai mbuo mv haih gorngv, O, Tin-Hungh, meih mv tengx yie norm qangx dongh yie buangh kouv nyei qangx. Maaih ziex dauh oc, dongh ninh mbuo buangh kouv nyei qangx, Tin-Hungh zungv bouh jienv ninh mbuo hnangv wuov norm footprint yie gorngv mbuox mbuo ziex nzunc. Maaih dauh mienh gorngv, dongh ninh buangh kouv nyei qangx naaic, ninh mangc nzunc hmuangx nqaang buatc maaih i norm za'mienv hnangv. Ninh guaix Tin-Hungh gorngv, Dongh yie kouv nyei qangx meih cingx mv tengx yie. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, Meih buatc i norm za'mienv naaic weic haaix nyungc? Weic yie hlorpv jienv meih cingx mv buatc biei norm za'mienv oc. Nzunc baav mbuo la'kuqv mbuo mv mangc taux, mbuo mv jangx taux Tin-Hungh nyei en-zingh, mbuo kungx guaix Tin-Hungh gorngv, Yie kouv nyei qangx meih mv tengx yie, ih zanc yie guangc meih lorqc, yie mv sienx meih. Mv baac bun mbuo jangx jienv oc, nzunc baav mbuo mangc mv buatc Tin-Hungh zoux nyei gong, nzunc baav mv baac mbuo hnamv longx mangc nzunc nqaang, Tin-Hungh hlorpv jienv mbuo nyei oc, bouh jienv mbuo. Nzunc baav mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv mv baac mbuo ganh jangx jienv oc, mbuo mv zeiz mbuo ganh buangh. Haaix jiex gorngv mbuo nzunc baav mbuo njiec taux aiv nyei horngz, yaac jangx jienv mv zeiz mbuo ganh njiec oc. Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Jienv jiex se dongh naaiv mbuo jangx jienv maiv dongh la'kuqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem naaic gauh hlo jiex mbuo yiem sun hlen nyei yietc zungv sic oc. Tin-Hungh hiuv, jangx dingc hiuv duqv dingc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem naaic gauh hlo jiex mbuo nyei ปัญหา yiem wuov ndaangc maengx mbuo buangh nyei oc. Hnangv Yo^su^waa naaic, Tin-Hungh hatc ninh, bun ninh jangx taux jienv gorngv, Maiv dungx la'kuqv oc. Meih nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv meih mingh taux haaix caux meih dongh yiem. Mbuox ninh, mbuox Yo^su^waa mv dungx gamh nziex, mbuox mbuo fih hnangv nyei oc, mbuox mbuo mv dungx gamh nziex dongh mbuo buangh heiv sic, mbuo buangh zuqc ging-borqc nyei jauv ziangh hoc. Nzunc baav mbuo daux gaux tov Tin-Hungh, Tin-Hungh aac, yie buangh nyei aqc nyei qangx tov Tin-Hungh zorqv nqoi. Nzunc baav Tin-Hungh haih tiuv goiv yienc mbuo buangh nyei sic haih gauh heng deix fai? Mv baac nzunc baav ninh gorngv, Tin-Hungh oix bun qaqv mbuo haih yangh jiex dongh mbuo aqc nyei qangx oc, borngz duqv hingh mbuo aqc nyei qangx. Hlo jiex, Tin-Hungh nyei hlo jiex nyei laengz ngaengc waac se mv zeiz gorngv ninh oix zorqv mbuo dongh aqc nyei qangx naaic, ninh tengx mbuo mbenc sung zorqv mbuo cuotv daaih mbuo mv zuqc buangh mv zeiz lorqc. Ninh gorngv ninh caux mbuo dongh yiem bun mbuo maaih qaqv, maaih noic, maaih cong-mengh, haih mbenc duqv sung mbuo buangh nyei sic oc. Mbuo buangh nyei qangx naaic Tin-Hungh oix tengx mbuo. Maiv dungx bun hnyouv namx dingc dongh meih oix zoux nyei wuov ndaangc maengx jauv mingh wuov ndaangc. Ging-Sou mbuox mbuo gorngv heuc mbuo maiv dungx hnyouv namx. Ziex nzunc nyei. Hnyouv namx naaic maaih ziex nyungc zoux bun mbuo hnyouv namx oc. Mbuo baamh mienh naaic, mienh gorngv waac ki mbuo fai, mienh gorngv waac doqc bun mbuo fai, mienh mangc bieqc mbuo fai, maaih ziex nyungc maaih zoux bun mbuo hnyouv namx lorqc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv maiv dungx weic mienh zoux bun mbuo hnyouv namx haih lamz mingh wuov ndaangc, hungx jienv wuov ndaangc mingh, fai kuatv mba'zaux mv fu-sux Tin-Hungh. Maaih ziex nyungc yiem mbuo baamh gen naaiv, maaih mbuo buangh ziex setv mienh, ziex nyungc mienh, buangh ziex nyungc, maaih ziex nyungc daaih ging-borqc mbuo, zoux bun mbuo hnyouv namx, mbuo guangc Tin-Hungh gong fai hnyouv namx daaih mv faanh aqv, fai Weic mbuo hnyouv namx weic zuqc mbuo nyungc baav mbuo zoux mv mingh fai zoux gau haiz mv faanh aqv fai guangc. Mv fai nzunc baav mbuo hnyouv namx weic zuqc mienh zoux bun mbuo ndortv hnyouv fai. Maiv dungx mangc mienh, maiv dungx mangc Tin-Hungh. Mbuo baamh mienh naaic maiv gunv jiu-baang mienh gox jienv sic mienh haih zoux bun mbuo jiu-baang doic namx hnyouv fai ndortv hnyouv nyei, mv baac mangc Tin-Hungh oc. Nzunc baav mbuo hnyouv namx haiz daux gaux ziex hnyangx, daux gaux ziex nyungc, ziex hnyangx, Tin-Hungh mv haih dau mbuo nyei waac, mbuo ngopv Tin-Hungh, meih mv maaih normh fai? Ninh mbuo haiz ga'daaih nyei zingh ginx nor yiem wuic wuov oc. Ninh gorngv naaic gaax Tin-Hungh m'zing maengh fai mv bun mbiauz ninh, liuz ninh mbatc gau duqv dauh mbiauz m'zing maaih bung m'zing maengh. Ninh gorngv cietv yaac gorngv zingh ginx bun mbuo haiz. Nzunc baav mbuo guaix Tin-Hungh, weic zuqc mbuo daux gaux lauh haic, ziex hnyangx Tin-Hungh mv haiz Tin-Hungh dau mbuo nyei waac. Mienh muoz, Tin-Hungh dau nyei nzunc baav mbuo mangc mv buatc hnangv oc. Yie ganh yie mbuo nyei maengc yie mbuo haiz duqv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac ziex nyungc. Hnangv gorngv haih gorngv go gorngv go, mv haih gorngv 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 zoux nqo oc. Yiem hiuv duqv gorngv naaiv gorngv taux yie mbuo ganh, janx gorngv zunh doz mienh aah, mv maaih personal life, ninh mbuo maaih hnyouv ninh discuss mbuo jiu-baang hiuv nzengc oc. Yie mbuo hmuangv doic, yie mbuo dorn nyaam naaic, hiuv duqv Tin-Hungh guangc zuiz bun yie gorngv taux mv baac se weic zuqc daux gaux duqv 10 lengh hnyangx, 13 hnyangx, janx naaic caux mbuo mienh mv fih hnangv oc. Something happen, ninh caux ninh domh mienh yiem daaih mingh buangh counselor. Counselor gorngv ninh pitv dangx ninh hmuangv doic, mv zuqc caux ninh hmuangv doic jiu tong daaih 10 lengh hnyangx. Dongh naaiv gorngv mbuox mbuo mv dungx mingh buangh baamh gen nyei counselor, zuqc buangh wuov Giduc mienh nyei counselor, ninh mbuo tengx mbuo oc. Buangh baamh gen nyei counselor, ninh mbuo nyungc, o, meih caux hmuangv doic mv horpc naaic, pitv dangx ninh mbuo mv duqv caux ninh mbuo jiu tong. Yie mbuo i hmuangv daux gaux duqv 13 lengh hnyangx. Finally ih zanc nyei nyaam se caux ninh domh mienh zoux horpc, reconcile. Laengz zingh Tin-Hungh, mbuo ziex dauh mbuo haiz nyei zingh ginx, mbuo daux gaux weic mbuo nyei sai-doix, mbuo nyei auv, mbuo nyei nqox, mbuo nyei hmuangv doic mv zipv buoz Tin-Hungh, mbuo daux gaux 20 lengh hnyangx, Tin-Hungh koi ninh mbuo hnyouv, hnyouv mau ninh mbuo zipv buoz Tin-Hungh, maiv dungx guangc oc. Naaiv se gorngv deix baav zingh ginx bun mbuo gunv daux gaux jienv mingh, maiv dungx ndortv hnyouv, maiv dungx hnyouv namx oc. Hnangv mbuo buatc Yo^su^waa ninh oix zuqc mv gunv haiz gamh nziex lorqc beiv mbuo mv baac haaix jiex gorngv nor, mv baac ninh oix zuqc hungx jienv ndaangc mingh, ninh oix zuqc jiex Yo^aa^ndan Ndaaih. Ninh oix zuqc hiuv duqv gorngv ndaangc maaih domh njongc, domh peng njongc dangv jienv ninh, ninh oix zuqc maaih domh jaax zuqc mborqv. Ninh oix zuqc maaih ziex nyungc oix zuqc borngz duqv hingh. Mv baac Tin-Hungh bun domh gong ninh. Mbuo yaac ganh oix zuqc mbuo, bun mbuo jangx taux oc, oix zuqc remind mbuo ganh, nziex nzunc baav mbuo ganh, mbuo norm qangx naaiv mbuo haiz kouv haic aqc nyei, mv baac Tin-Hungh corc se fiev jienv mbuo nyei ziangh maengc nyei story nyei oc. Nziex nzunc baav norm qangx mbuo borngz jienv jaax nyei, caux haaix nyungc mv hiuv, mbuo ganh hiuv caux Tin-Hungh, mv baac Tin-Hungh mv guangc mbuo oc, mienh muoz. Nziex ih zanc norm qangx mbuo hnyouv namx, mv baac maiv dungx puotv mba'zaux, maiv dungx give up oc. Nzengc naaic mbuo mv buatc nzengc, mbuo mv bieqc hnyouv nzengc Tin-Hungh zoux nyei gong hnangv jiex gorngv nor, nzengc Tin-Hungh zoux behind the scene mbuo mv buatc. Mv baac bun mbuo oix zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh weic sienx fim, bangc sienx fim oc, gan jienv ninh mingh, bangc kaux ninh. Hnangv jiex gorngv nor, mbuo haih henv se weic mbuo weic zuqc Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem oc. Yiem Ging-Sou, Tin-Hungh mbuox Yo^su^waa gorngv ziex nzunc ziex nzunc oix zuqc henv caux daamv hlo. Hnangv jiex gorngv nor, Tin-Hungh mv zeiz hatc mbuox Yo^su^waa, meih ganh zuqc bangc meih nyei qaqv mingh mborqv deix baeng. Mv baac Yo^su^waa hiuv duqv gorngv ninh nyei qaqv naaic yiem Tin-Hungh daaih. Bun mbuo yietc norm wuov longc jienv nyei, bun mbuo hoqc hiuv taux, bun mbuo jangx jienv. Yiem seix zaangc mbuo hnangv jiex gorngv nor, mbuo maaih ziex nyungc nzunc baav naaic haiz sic cuotv daaih gauh hlo dongh mbuo nyei banh zeic haih zoux duqv mingh oc. Nzunc baav sic cuotv daaih mbuo mv haih gunv duqv. Nzunc baav mbuo borngz nyei, mborqv nyei jaax naaic, mbuo ganh mv haih mborqv hingh, mbuo zuqc tov Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem jangx jienv. Hnangv Fi^lipv^poi 4 zaang 13 yiemc, yie yiemc Ging-Sou dongh yie oix feix fangv jangx jienv. Haaix zanc yie buangh aqc nyei jangx, haaix nyungc mangc daaih yie hnamv ei ganh banh zeic yiem gong fai yiem haaix jiu-baang, yiem hmuangv doic haaix nor zoux mingh, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh bun qaqv mbuo, mbuo haih zoux duqv mingh se weic Tin-Hungh bun qaqv mbuo oc. Dongh mbuo mau ziangh hoc Tin-Hungh oix tipv qaqv mbuo. Dongh mbuo hnamv mengh baeqc ziangh hoc Tin-Hungh oix dorh mbuo. Dongh mbuo hnyouv namx hnyouv mau nyei ziangh hoc ninh oix orn hnyouv mbuo. Mbuo gamh nziex ziangh hoc ninh oix bun daamv mbuo, daamv hlo nyei. Hiuv duqv mbuo nzunc baav mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux aqv. Hnangv jiex gorngv zingh ginx nor, dongh mbuo buangh nyei ziangh naaic, mbuo buangh jienv sic nyei ziangh naaic, mbuo nzunc baav mbuo mv hiuv duqv hnangv nor zoux mbuo baamh mienh, mv baac tov Tin-Hungh dorh mbuo. Mbuo buangh nyei, mbuo nyei qaqv naaic mv zeiz yiem dongh mbuo buangh nyei sic, mv baac mbuo nyei qaqv naaic, mbuo maaih qaqv borngz se weic Tin-Hungh. Ging-Sou waac gorngv Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem, mv gunv mbuo mingh taux haaix, buangh haaix nyungc, Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem. Oix dorh Ging-Sou nyei waac daaih taux mbuo mouz dauh baav oc. Gorngv mbuo yiem naaiv mienh, mbuo nyei yietv ga'naaiv buix bieqc naaiv ih hnoi zoux leiz-baaix, yie mv hiuv lorqc, mv baac Tin-Hungh hiuv maaih mbuo, mbuo nyei ga'naaiv buix, mbuo kouv nyei jauv, mbuo oix zuqc dingc nyei jauv, fai hmuangv doic nyei jauv ziex nyungc, dongh wuov haiz maiv dongh nyungc ih zanc, mv baac Tin-Hungh hiuv oc. Hnangv jiex gorngv nor, nziex mbuo daux gaux bun mbuo hmuangv doic, daux gaux weic fu'jueiv, daux gaux weic jiu-baang ziex nyungc ziex hnyangx. Maaih haiz kouv haic oix faeqv guangc, mv baac tov orn hnyouv gorngv maiv dungx guangc, kov daux gaux jienv mingh, maiv dungx hnyouv namx. Nzunc baav hnangv jiex gorngv nor, mbuo daux gaux lauh aqv. Mbuo mienh gorngv daux gaux i ziex hnoi nor, haiz jaax zoux duqv mingh, mv baac se gorngv mbuo gorngv hnyangx nor haiz lauh gorx. Maaih deix naaic daux gaux 10 lengh hnyangx hnangv jiex gorngv nor, gengh maiv zeiz hungh hec, mv baac mbuo gorngv Tin-Hungh maaih yiem haaix. Nzunc baav Tin-Hungh gorngv waac lauh mbuo ganh mv muangx aqv. Mbuo normh hoz daaih fai mbuo naaiv seix zaangc nyei ba'laqc mbui haic, torngv nyei Tin-Hungh waac mbuo muangx mv haiz. Mv baac ih hnoi nyei Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, Ziouv, meih nyei Tin-Hungh oix caux meih dongh yiem, maiv gunv meih mingh taux haaix. Mv gunv ninh mv zeiz gorngv mingh haaix norm dorngx fai, ninh gorngv wherever you go, maiv gunv meih mingh taux haaix. Maiv deix ninh, Tin-Hungh mv zeiz caux mbuo dongh yiem dongh mbuo ziangh maengc longx nyei ziangh hoc fai nyungc-nyungc taaih-baengh nzengc, kuh yiem kuh nyanc nyei ziangh hoc hnangv oc. Mv zeiz gorngv Tin-Hungh dau mbuo daux gaux waac nzengc nyungc-nyungc. Mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv, maiv gunv mbuo mingh taux haaix, Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem. Maiv dungx la'kuqv naaiv oc, mienh muoz, naaiv longc jienv qiex. Hiuv duqv gorngv setv mueiz, Yosuaa hiuv duqv norm ziangh hoc ninh oix zuqc maaih aqc nyei choice to make, oix zuqc dingc hnyouv. Ninh haih mangc taux dongh wuov Mose paaiv bun ninh domh gong, mv baac ninh mv mangc taux, ninh mangc taux ninh maaih domh Tin-Hungh haih dorh ninh. Ninh yaac mv mangc taux ninh gamh nziex hnangv beiv mbuo nor, o, naaic yie mv siau mv baac lorqc. Mose aah, dorh ziangh baeqc fingx nyei jiex Kaa^naa^an Deic-Bung naaic, yie hnangv zoux duqv mingh. Ninh mv bun gamh nziex haeqv ninh, mv baac ninh bangc kaux Tin-Hungh nyei ngaengc waac gorngv, meih nyei Ziouv Tin-Hungh, maiv gunv mingh taux ninh caux meih dongh yiem. Ninh oix mangc taux wuov ndaangc, nziex mingh taux wuov ndaangc mv duqv maaih ziex baeqv ziex cin baeng dangv jienv wuov ndaangc fai mv hiuv, mv baac ninh mangc taux gorngv dongh haaix dauh heuc ninh mingh zoux norm gong oc. Hiuv duqv Tin-Hungh bun mbuo yietc zungv yietc ndorm zueiz naaiv haiz nyei mienh caux MAC fih hnangv nyei, the same challenge. Bun mbuo tov nyei waac se daux gaux waac se bun mbuo yietc zungv henv, daamv hlo nyei. Maiv dungx bun ih zanc mbuo jiu-baang nyei qangx bun mbuo hnyouv namx fai maaih da'hauv nyei jauv fai maaih mv buatc fih hnangv nyei jauv, yaac maiv dungx hnyouv namx. Bun mbuo yietc zungv juangc jienv dongh hnyouv horpc fim dongh eix nyei, borngz jienv mingh taux hnangv jangx gorngv next chapter of MAC. Mv hiuv duqv Tin-Hungh fiev nyungc gouv yiem dieh norm chapter, mbuo koi ganh pin sou, Tin-Hungh fiev jienv nyei, bun mbuo mv gaengh hiuv hnangv. Bun mbuo mv dungx gamh nziex oc. Mv gunv mbuo ih zanc mbuo mv gaengh maaih buangv ziangh hoc fin-saeng, bun mbuo yaac maiv dungx hnyouv namx. Maiv gunv jiu-baang dauh dauh mv buatc caux mbuo fih hnangv, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix nyei oc. Bun mbuo maiv dungx la'kuqv. Gorngv ih zanc mbuo yiem zuqc aqc nyei qangx nyei lorqc, yie duqv yie bieqc hnyouv mbuo jiu-baang. Mv baac dongh norm qangx aqv oc, hnangv yie gorngv, Tin-Hungh oix buatc mbuo jiu-baang horpc fim dongh eix dongh naaiv aqv. Mv gunv hnyouv mbuo dingc ganh mbiec za'kaqv naaic mingh haaix, Tin-Hungh mv guangc mbuo. Tin-Hungh caux mbuo dongh yiem taux ih zanc hnangv daaih Tin-Hungh aengx dorh mbuo mingh yietc mbiec zaux mbiec aengx faaux yietc norm za'kaqv oc. Bun mbuo zuqc hungx dingc. Zeiz laaix Tin-Hungh dorh jiu-baang mienh gox ziex sic mienh daaih dorh mbuo mingh wuov ndaangc, mv baac bun mbuo nzunc baav, mv baac bun jiu-baang doic orn hnyouv mbuo gorngv bungx dingc mangc jienv Ziouv Yesu. borngz jienv mingh, mbuo zuqc mborqv taux longx nyei domh jaax, mborqv taux ziangx. Weic haaix nyungc? Weic zuqc hnangv ih hnoi Ging-Sou mbuo gorngv, weic zuqc Tin-Hungh oix caux mbuo dongh yiem oc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv njang hnoi mbuo nyei jiu-baang hnangv nor, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh mangc jienv nyei oc. Hnangv jiex gorngv mbuo mv hiuv duqv gorngv dieh pin mbuo MEC nyei gouv hnangv nor cuotv daaih, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh corc se fiev jienv mbuo nyei gouv nyei oc, mbuo MEC nyei gouv. Tov mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh yietc zungv juangc jienv borngz jienv mingh. Mbuo mv hiuv duqv mbuo buangh nyei maaih haaix nyungc zeix cuotv, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv maaih Tin-Hungh haih jauv-ziec bun mbuo. Mbuo zuqc borngz nyei, mbuo maaih Tin-Hungh tengx jienv. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh caux jienv mbuo borngz wuov ndaangc nyei jauv oc. Mbuo mv hiuv duqv gengh mbuo mv buatc ziangh lorqc, mbuo maiv haaix dauh hiuv duqv cing gorngv mbuo mingh haaix, mbuo nyei jauv mingh haaix, mv baac Tin-Hungh oix dorh mbuo oc. Hiuv duqv bun mbuo sienx dingc gorngv Tin-Hungh ken jienv mbuo nyei, nzuonx baav mbuo mangc mv buatc hnangv. So mienh muoz, ih hnoi orn hnyouv waaic mbuo mbuo mienh muoz, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv naamh, maiv dungx gamh nziex oc. Daamv hlo nyei. Hnangv ih hnoi Ging-Sou waac haaix nyungc? Yo^su^waa da'1 zaang da'9 yiemc, mienh muoz gorngv gaax. Oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv. Haaix nyungc? La'kuqv mienh gorngv baac hnangv oc. Yie hatc liuz meih maiv zeiz. Oix zuqc henv yaac daamv hlo. Ziouv meih Tin-Hungh caux meih dongh yiem, maiv gunv mingh taux haaix oc. Nangv nyei bun mbuo jangx jienv oc, mv dungx la'kuqv oc. Bun mbuo hnangv nor oc, hnangv nor mbuo yietc zungv gapv hnyouv daux gaux. Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo benx yietc biauv mienh, benx yie mbuo jiu-baang, benx meih nyei naamh nyouz, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo mouz dauh mienh, yie mbuo maaih yie mbuo nyei jaax zuqc mborqv, maaih yie mbuo nyei qangx, maaih yie mbuo nyei aiv jiex nyei horngz yie mbuo zuqc jiex, maaih hlang jiex nyei mbong yie mbuo zuqc nyorng. Mv baac Ziouv meih hiuv, Ziouv meih bun yie mbuo, Ziouv hatc yie mbuo hnangv meih hatc Yo^su^waa nor, Ziouv bun yie mbuo henv, oix zuqc daamv hlo, oix zuqc borngz jienv mingh. Mv gunv yie mbuo kouv, nzunc baav yie mbuo haiz tuix bouc, yie mbuo hnyouv namx hnyouv huaang, guangc ba'zaux, mv baac Ziouv aac, bun yie mbuo gengh bangc kaux meih. Yie mbuo qaqv nzengc, Ziouv meih borqv jienv, ken jienv yie mbuo mingh wuov ndaangc oc Ziouv aac. Tov Ziouv huin Ziouv nyei hmien mangc taux MEC bun yie mbuo jiu-baang aengx henv mingh yietc mbiec. Ziouv aac, tov Ziouv Tin-Hungh guangc yie mbuo, tov Ziouv bun yie mbuo aengx ken jienv yie mbuo oc. Ziouv bun yie mbuo maaih horpc fim dongh eix nyei juangc jienv yietc zungv benx Ziouv nyei bou, dongh Ziouv bun yie mbuo nyei zingh nyeic, bun yie mbuo longc daaih fu-sux Ziouv, laanh daaix laanh, laanh tengx laanh, laanh ken laanh mingh wuov ndaangc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun naaiv nyungc ih hnoi nyei Ziouv laengz nyei ngaengc waac bun yie mbuo jangx jienv, bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv, bun yie mbuo zuqc henv yaac daamv hlo, maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie mbuo maaih Ziouv hlo haic nyei Tin-Hungh caux yie mbuo dongh yiem. Mv gunv yie mbuo yiem haaix norm qangx, Ziouv meih caux yie mbuo dongh yiem. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc, weic naaiv deix ngaengc waac bun yie mbuo maaih ndau kaux nyei dorngx. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo cuotv naaiv mingh, tov Ziouv Tin-Hungh nyei en nzie jienv mienh muoz gorqv-muoc mingh daaih bieqc cuotv. Tov Ziouv baengh orn, Ziouv aengx gapv yie mbuo dien maaih leiz-baaix, yiem naaiv leiz-baaix dorngh. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh en oc. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo laengz zingh Ziouv bun yie mbuo duqv juangc jienv hoqc Ziouv nyei ngaengc waac, dongh Ziouv hatc yie mbuo nyei waac ih hnoi, bun yie mbuo fei fangv ih hnoi nyei Ging-Sou, yie mbuo ziangh maengc ndorm nziouv hmuangx bun yie mbuo maiv dungx la'kuqv. O Ziouv aac, haaix zanc yie mbuo mau, yie mbuo kouv, bun yie mbuo jangx jienv ih hnoi nyei Ging-Sou. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh oc. Fungx norm ziangh hoc laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.